Savez-vous qu'il y a une étude menée par l'Université Stanford qui démontre qu'après seulement 150 clics « j'aime » sur Facebook, eh bien, l'intelligence artificielle arrive à dresser un profil de vous qui est plus précis que ce que peut faire un membre de votre propre famille. Tout ça pour dire que tout ce qu'on fait sur Facebook laisse des traces et en dit très long sur nous. Mais peut-on se protéger ou au moins limiter la diffusion de nos informations personnelles? Première chose, on peut d'abord limiter qui peut nous voir sur Facebook. Pour ça, il faut cliquer sur le petit triangle qui est situé en haut à droite de l'écran et choisir « Paramètres ». Ensuite, allez complètement à gauche et sélectionnez « Confidentialité ». C'est là que vous allez décider qui peut voir vos futures publications. Vous allez pouvoir examiner les publications dans lesquelles vous apparaissez et aussi limiter l'accès à vos vieilles publications. Si dans le passé, vous avez publié des bêtises, c'est peut-être une bonne chose à faire. C'est également dans cet onglet qu'on peut déterminer qui peut retrouver notre profil et qui peut voir la liste de nos amis. Vos amis Facebook, ils ont accès à vos informations. Mais quand vos amis Facebook s'inscrivent à des applications ou à des jeux en utilisant Facebook, eh bien, vos amis, ils rendent vos informations disponibles. Pour limiter l'accès à ces informations personnelles, il faut une fois de plus cliquer sur le petit triangle en haut à droite et choisir « Paramètres ». À gauche de l'écran, cliquez sur « Applications ». Ensuite, il faut appuyer sur « Modifier » dans la section intitulée « Applications que d'autres utilisent ». En désactivant chaque case, vous empêchez vos amis de rendre vos informations personnelles disponibles. Mais ce qu'il faut peut-être retenir de tout ça, c'est que si vous souhaitez à tout prix protéger vos données personnelles, eh bien, il faut peut-être ne pas aller sur Facebook parce que même si vous désactivez votre compte, tout ce que vous avez fait jusque-là va rester.